Даӷьстантәи ареспублика Избербаш ақалақь аҟны имҩаԥысит зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аиндаҭлара. Уаҟа 97 кьыла иреиҳам рыбжьара ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Баџьгәыр Хәытаба. Хәлабзиақәа, акыр иаԥсоу ҳахәаԥшыҩцәа, адырраҭара «Аспорт адунеи» иазҿлымҳау зегьы. Аԥсны амотоспорт афедерациа злахәыз ацәыргақәҵа мҩаԥысит Краснодар ақалақь. Ашьапылампылтә клуб «Афон» ахәмарыҩцәа реихьӡарақәа рыдиныҳәалеит Афон Ҿыц ақалақь ахада Феликс Даутиа. Асамбо азы аицлабра уҳәа уахатәи ҳапрограммаҟны. Аладатәи Урыстәыла раԥхьатәи амотоцәыргақәҵа мҩаԥысит Краснодар ақалақь аҟны. Аԥсны амотофедерациа ахьӡала уаҟа ицәырган Асҭамыр Зарандиа имотоцикл. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны уаҟа иаҳбар ҳалшон ажәытәтәи аҿатәи амотоҭыжьымҭақәа. Иара убас уаҟа имҩаԥган амотоиндаҭларақәа. Краснодар ақалақь амотоцәыргақәҵа аартра аҽны, ашьыжь Асҭамыр Зарандиа имото ирмазеиуеит. Уи Аԥсны амотофедерациа иазылху акәакь аҟны иҟалоит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи Урыстәыла арегионқәеи жәпаки рыбжьара. Агьежь аԥсыԥ агуп, иҳәеит, уажәы аҭарчра ддәықәлеит. Еиҿкаатәын ҳцәыргақәҵа кәакь, араҟа ҳара хаз ҳәынҭқарраны ҳҭыԥ аанаҳкылон, ҳҳәынҭқарратә бираҟ ҳхаҳшьеит, афедерациа ахьӡала асахьа кыдаҳҵеит, инхаз амотоцикл ацәыргароуп. Абар иаргьы, амотодизаинер Арлен Несс инапылатә усумҭа, арҭ иреиуоу амотоциклқәа адунеи аҟны акык-ҩбак роуп иҟоу. Иаразнак ҳара ҳмотоцикл иадиҵалеит азҵаарақәа змаз ауаа рацәаны, шамахамзар аӡә зымҩа даҩсуамызт. 1500-ҩык злахәу Урыстәыла аладатәи ахәҭа амотоцәыргақәҵа аартуп ҳәа иԥхьаӡоуп урҭ алахәцәа араҟа имҩаԥыргаз апарад ала. Хкы рацәала амотоциклқәа ахьцәыргоу ацәыргақәҵаҿы иубарҭоуп аҳәаанырцәтәи аҭыжьымҭақәагьы, аҭыԥантәи аҭыжьымҭақәа рыдагьы. Абар уажәы ҳазлацәажәараны иҟоу, араҟа Харли Дэвидсон ҳәа еицырдыруа амотоцикл аҟны иубарҭоуп иаҳа иларҟәны ишыҟоу. Иара убас амотор ҷыдала аус адулоуп, арҭ амотоцикл абзиабаҩцәа ацәыргақәҵа рҽазыҟарҵеит ибзиаӡаны. NuMax захьӡу ари раԥхьатәи апроект иаднаԥхьалеит апрофессионалцәа реиԥш абзиабаҩцәагьы, араҟа русумҭақәа цәырган амототехника адистрибиуторцәа, иара убасгьы Урыстәыла, СНГ, хара аҳәаанырцәтәи рҟынтәи аекипировкақәеи аксессуарқәеи. Ирацәан еицырдыруа аҭыԥантәи анҭыҵтәи амодель ҿыцқәа. Аскутерқәа, аклассикатә мототехника, афымца гибридқәа, ахьшьтәы маҭәарқәа уҳәа. Аладатәи Урыстәыла раԥхьатәи ацәыргақәҵа даҭааит Урыстәыла амотоциклеттә федерациа ахада Александр Џьеус. Араҟа ахәаԥшыҩцәа дыршанхон астантрайдингцәа. Ари аспорт хкы ҳтәылаҟны аҿиара амам, аха хәыҷы-хәыҷла зхыԥхьаӡара ацлара иаҿу амотобзиабаҩцәа рҟынтәи аӡә далшәап ҳәа агәаанагара нхоит. Для меня мотоспорт — это красота, это адреналин, когда ты сидишь, испытываешь эти ощущения. Ну, я и сам из новичков в этом виде спорта, но приехав сюда, мы представляем, естественно же, нашу родину, Абхазию. Посмотрите, какая красота! Такое количество людей, которые, видя наш флаг, наш стенд, наш байк, говорят: «Мы очень любим Абхазию, были там и будем приезжать». И на сегодняшний день у нас тоже это начинает развиваться и набирает большие обороты и популярность среди молодежи. Иазгәаҭатәуп даҽакгьы. Ацәыргақәҵа аҟны амотоцикл анаҩсангьы ҳтәыла иазҿлымҳаз рацәан. Аӡәырҩы, хымԥада, Аԥсныҟа ҳнеиуеит ԥсшьара рҳәон. Ари аусмҩаԥгатә ҳара ҳалахәра Аԥсны аӡыргара аҟны ацхыраагӡахеит ҳәа уҳәаратәы, хымш неиԥынкыланы хыԥхьаӡара рацәала ауаа ҳадҵаалон. Ацәыргақәҵа даҭааит амаҭабзиабаҩ, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Амиран Лагәлаа. Абас еиԥш иҟоу аҷкәынцәа, ҳҩызцәа, абра Краснодарантәи ааԥхьара ҳазҭаз ҳҩызцәа, аҷкәынцәа абрахь ҳаазгаз, ирҳәарц ирҭахыз убри ауп, абас аҷкәынцәа ахьеизо, атуристцәа, амотоциклқәа иахьтәаны адунеи зегь иакәшо ауаа Аԥсныҟа ианнеиуа, абригьы Аԥсны ахьӡ ҭнагоит. Аурысцәа ракәымкәа, зегьы, адунеи зегьы иҟоу аспортсменцәа Аԥсны закәу еилыркааит шьҭа. Абри ацәыргақәҵаҟны Аԥсны ахьӡ алеиқәгыло амотоцикл аԥшәма Асҭамыр Зарандиа ҳиацәажәап, уи ҳахәҭақәа зегьы ҳаилыркаарц. Агәаҵәа бзиоуп. Агәы бзиоуп. Агәы бзиоуп, агәы ӷәӷәоуп. Аҽамш 100 иреиҳауп иамоу. Ари аҳауа раӡагоуп. Ари абалта ахьҭоуп. Ус напыла еиқәыршәоуп. Ари азауад иҭнажьыз акәзар. Напыла еиқәыршәоуп. Иабаҟаҵаз, иара ибаҭыжьыз? Ари Америкоуп иахьаҵаз. Ҳара ҳзыҳәан ҵак ду амоуп. Избанзар, ҳара ҳахьгьы инеиуеит, ирдыруеит амотоциклқәа шҳамоу, аспорт аганахьала акы ҳшаҿу, убри азыҳәан аԥхьара ҳарҭеит абрахь. Шәара ижәбоит, 5000, 10000 иреиҳаны ауаа ашьыжь инаркны уаханӡа инеиуеит. Абра реклама ҳасабла иҳамоуп, абуклетқәа, авизиткақәа, ҳномерқәа ахьану зегьы, аклубқәа, абарҭ абаикерцәа рклубқәа, избанзар, абаикер клуб хҩык акәӡам иҟоу. 500, 100, 1000-ҩыкгьы ауаа иахьыҟоу аклубқәа иаауеит, иҵаауеит, шәабатәиу. Амотодунеи ззуҳәарауа аиҿкааҩцәа ирхаҭарнаку ҳанеиҿцәажәоз, Аԥсны ари ацәыргақәҵа алахәхара жәларбжьаратәи аҵакы анаҭоит ҳәа ҳахшыҩҵак иаҳҳәаз дақәшаҳаҭхеит. Иара еицырдыруа мотоныҟәаҩуп, журналиступ, акырынтә Аԥсны даҭаахьеит. Знаете, дело в том, что выставка призвана показать людям самые различные грани этой культуры. И одной из важнейших граней является мототуризм. Потому что это то, что заставляет двигаться и бизнес, и всю индустрию, и, естественно, само хобби мотоциклов. Поскольку Абхазия — это открытая белая страница для многих и многих мотоциклистов, и появление Федерации мотоспорта показывает, что туда нужно ехать, туда нужно приезжать, путешествовать, туда можно приезжать, заниматься мотоспортом. Это просто открывает абсолютно новый горизонт. И для выставки это не менее важно, чем для, собственно, Федерации спорта Абхазии. Амотоцәыргақәҵа ЮМЕКС 2016 излараԥхьатәиазгьы қәҿиарала имҩаԥысит уҳәаратәы ихыркәшахеит. Ааигәа еиԥш зеиԥшу ацәыргақәҵа Санкт-Петербург имҩаԥысраны иҟоуп, уи иахьгьы Аԥснытәи афедерациа ааԥхьара амоуп. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3 and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. Gonna rock, gonna rock around the clock tonight. Ҳара Краснодар ҳаҟанаҵы, Аԥсны имҩаԥысуаз аспорт жәабжьқәа дрыцклаԥшуан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа. Суперкубок Абхазии вручается капитану футбольного клуба «Афон», город Новый Афон. Афонтәи акоманда ҩышықәса инеиԥынкыланы Аԥсны ачемпионат аҟны иаиааихьеит, иара убас ахраҿ ахада рҽаԥсартәхьеит. Уи агәырӷьаратә хҭыс инаҷыданы Афон ақалақь ахада Феликс Даутиа акоманда ахәмарыҩцәеи урҭ рзыҟаҵаҩ Џьума Кәарацхелиеи ирыдиныҳәалеит. Уи адагьы иара иҭабуп ҳәа реиҳәеит аспорт аветеранцәа, аспорт аизҳара акыр шықәса иазааԥсоу, ацхыраара азҭо зегьы. Иахьа ишыжәбо еиԥш, еизаз рыдагьы иҟоуп иҵегьы гәык-ԥсыкала иазыҟоу, аха абас нас излаҳалшоз ала, абас даргьы пату рықәҳҵап, ахәмарыҩцәагьы лымкаала патук ала рықәҳҵап ҳәа абас аиқәшәара ҟаҳҵеит. Ҳара ҳақалақь аҿы амацарамкәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ирацәахааит аспорт абзиабаҩцәа, ацхыраара аҭаҩцәагьы рацәаҩхааит, аспонсоррагьы иаҵанакуа рацәоуп. Џьума Кәарацхелиа ашьапылампылтә команда Афон азыҟаиҵоит хышықәса. Аԥсны ашьапылампыл аҿиараҟни аклуб аҿы иеихьӡарақәа рзы Аԥсны еизгоу ашьапылампылтә команда азыҟаҵаҩ хада Џьума Кәарацхелиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡ ихҵан. Честно сказать, я не ожидал. Мы сегодня чествовали команду за чемпионство и за суперкубок. Ну, это, как бы правильно сказать, я первый раз услышал здесь. Я благодарен всем. Это большая награда для спортсмена. Я хотел бы, чтобы я его заслужил, и в дальнейшем, чтобы я оправдал эти все доверия. Мы очень много трудимся на футбольном поле. Дело в том, что мы живём в одной семье. У нас команда одна семья. Я хотел бы поблагодарить их за большую работу в течение 3 лет, находясь в футбольном клубе «Афон». Мы сделали немало хорошего. Ещё у нас очень много дел впереди. Афон ҿыцтәи акоманда акапитан Армен Капикиан иазгәеиҭеит рықалақь аҿы ркоманда зызгәы былуа ауаа шырацәоу, урҭ рыцхыраара дара рзы ишыхадароу. Уи адагьы иҳәеит ҩаԥхьа ирымоу аиҩызара иагмыжькәа сынтәатәи ачемпионат аҟны ахәмарра ргәы ишҭоу. Изначально, как только у нас образовалась команда, у нас была задача выиграть, потому что настрой был такой, что не просто участвовать, а победить. В этом году, конечно, у нас задача стоит только первое место. И наши болельщики нас поддерживают. У нас очень дружный город, у нас очень отличная атмосфера. Анаҩс акоманда ианашьан еиҭаҵуа ахраҿ ахада. Официалтә ҟәша ашьҭахь аныҳәатә хәылԥазы иацҵан аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа рықәгыларала. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҟны ихыркәшан самбо азы ақәыԥшцәа рыбжьара аԥхьахә агаразы ареспубликатә еицлабра. Уи иалахәын 2002 шықәсазы ииз ақәра иаҵанакуа 97-ҩык аӡӷабцәеи аҷкәынцәеи. Аиндаҭлара есышықәса еиҿыркаауеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилаки Аԥсны самбо афедерациеи. Уи ахада Михаил Чалмаз ахәыҷқәа ирыдиныҳәалеит есышықәсазтәи ачемпионат аартра, иҳәеит уи амҩаԥгара шыхадароу. Араҟа дара ирылшоит рԥышәа аизырҳара, иҳәеит иара. Аԥснытәи еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хада Беслан Арсҭаа дазааҭгылеит ахәыҷқәа зегь шыбзиоу, рзыҟаҵара акәзар, дара зегь аӡәаӡәала иҷыдоу азнеишьа шырҭаху. Ҳхәыҷқәа рзыҟаҵара ибзиоуп, ахәыҷқәа бзиоуп, рызегьы ада ахәыҷы цәгьа дааӡам. Хәыҷык урхылаԥшроуп, аусура руҭароуп. Хәыҷқәа ус иҟоуп, ахәыҷык ирласны аӡәы аопыт икуеит, даҽаӡәы хәыҷык шықәсык, ҩышықәса дныҟәароуп, нас ибзианы дықәԥарц азы. Самбо ари еиуеиԥшым аиндаҭларатә хкқәа еидызкыло спорт хкуп. Абраҟа иаҳбарҭоуп аспортсмен дзындаҭло ауарҳал ахь дышьҭаиҵарц шахәҭоу. Иазгәаҭатәуп аспортсменцәа ацәаҳәа ҟаԥшь иахысыр шамуа, аиԥылара акәзар, 4 минуҭк иреиҳамкәа аамҭа азоужьуп. Макьана акы сеиқәԥон, акы саиааит, шьҭа за выход в финал ҳәа изыхьӡу сеиқәԥароуп. Абри атурнир иахьа ҳахьеиқәԥо аиааира азгара Санкт-Петербургҟа ҳцоит 6-тәи маи азыҳәан, уа ҳақәгылоуп атурнир Победаҿы. Я пошла на этот спорт из-за того, что пошли мои брат и племянник. Я решила тоже попытаться, ну, не думала, что достигну до такого уровня, то, что начну соревноваться. Конечно, немножечко нервничаю, но как бы адреналина больше, и хочется уже бороться, как бы. Аҭыԥҳацәа рыбжьара еиуеиԥшым акапантә категориақәа рҟны ахьтәы медалқәа ранашьан Очамчырантәи Ватруш Нерсесиан, Карины Шариан, Асҭанда Харчлаа, Аҟәаа, Анастасиа Рожепская, Гаиане Петикиан, Аҟәатәи араион аҟынтә лҽалылкааит Валериа Гәынџьиа. Арԥарацәа рыбжьара актәи аҭыԥқәа реиҳарак ааныркылеит Аԥсны аҳҭнықалақьтәи аспортсменцәа Саид Саава, Карен Вартиваниан, Михаил Баласаниан, Самвел Афлян, Никита Буава, Артиом Бедикиан, Леон Тарчуа, Аҟәатәи араион Виктор Гәынџьиа. Очамчырахьтәи амедал азаагеит Баҭал Быҭәба. иара убас Галтәи аспортсмен Лука Кәарацхелиа. Абраҟа аиааира згаз ахәыҷқәа Армавир ақалақь аҟны апрель мза 6 инаркны 10-нӡа имҩаԥысран иҟоу аицлабра рхы аладырхәуеит. Уи адагьы иреиӷьқәоу маи 10 аныҳәа иазку Урыстәыла жәларбжьаратәи атурнир рхы аладырхәуеит. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, иласу атлетиказы Аԥсны ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариа лымшира ҳазгәалҭоит. Акыр шықәса инеиԥынкыланы аспорт аҟны зылшарақәа рацәоу илыдаҳныҳәалоит ҳредакциа ахьӡала. Илзеиӷьаҳшьоит ҳаманшәалара, анаҩс лусуратә қәкы аҟны аихьӡарақәа. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Френк Раикард инапхгараан ашьапылампылтә клуб Барселона иахьатәи аамҭеиԥш шьаԥхьагылақәаз иреиуан. Роналдинио Раикард ижәыларатә философиа дасимволхеит. Аклуб фышықәса иззыԥшыз Испаниа ачемпионхара абзоуреитәит. Титул чемпиона Испании за 6 лет. Ари сымч зегьы зқәысҵоз, са спорт ԥсҭазаара инапсыкымҭаз ҳәа исыԥхьаӡо аамҭа хҵәахоуп. Усҟан сара адунеи ашьапылампыл аҿы иҟаз аиааирақәа зегьы срыԥсахит уҳәар алшоит. Ахаангьы исхамышҭуа аамҭоуп. Иара илан аласра, атехника. Ахәмарраан иарбан ҭагылазаашьоу дзықәшәоз ампыл ауижьуамызт. Убри аан ҩыџьа-хҩык ахәмарыҩцәа адрыцәцон, зыгәра узымго илиршон. Ухазы акы аҳәара цәгьоуп. Сара исгәаԥхоит ампыл амба аҭаршәразы аҭагылазаашьақәа реиҿкаара. Иара ампыл изынрышьҭаанӡа анаҩс изаҭатәыз дидыруан. Убриаҟара ихаҿы ишьақәиргылон ахәмарра амҩаԥысшьа. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа ргәалашәараҿы инхеит ноиабр мза 2005 шықәсазы имҩаԥысуаз аиԥылара. Роналдинио имацара Мадридтәи Реал аҵаирхит уҳәар алшоит. Мадридский Реал. 2005 шықәсазы акомиссиа аӡәыкны ирыӡбеит ахьтәы мпыл Роналдинио ианашьара. Иара уи аихьӡара изныкымкәа ианаршьарц илшарақәа ыҟан, аха акомандаҟны илеишәа акәмызҭгьы. ФИФА аӡбарала Роналдинио адунеи аҿы иреиӷьу ашьапылампыл ас ҳәа ахьӡ ихҵан 2004, 2005 ашықәсқәа рзы. Барселона ачемпионцәа рлига аҟны аиааира агаразы рыҽԥыршәон. 2005-6 шықәсқәа рзы ари акоманда Европа иреиӷьу ашьапылампыл аадырԥшуан. Сгәаанагарала, уи акыр ибзиаз аамҭан ҳкомандазы. Роналдинио иԥсахит ахәмарра. Зегь реиҳа атехника аазырԥшуаз, уамашәа ирԥшӡаны зегь ҟаиҵон. Уи абиԥара иаҵанакуаз иреиҳаӡоу хәмарҩуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ачемпионцәа рлига аҟны афинал аҿы Барселона Арсенал иацыхәмаруан. Каталона 0-1 ҳәа ишаҵахозгьы, аҵыхәтәан 2-1 ҳәа иаиааит. Роналдинио Каталониа азы дфырхаҵахеит. Иара Барселона аҳ иеиԥш дрыдыркылон. Ихырҳәаауан ажәабжьқәа, ажәлар изырҳәон ашәақәа. Адунеи ахраҿа 2006. Бразилиа ахәмарра иалагеит ԥшьиааирак рыла, аха рыҩаӡара зегь акоуп иҳаракымызт. Абраҟа акәын Роналдинио еҵәак аҳасабала длашараны дахьыҟаз. Амилаҭтә еизгоу акоманда алалара ус имариам, араҟа иреиӷьӡоу ашьапылампыласҩцәа аӡәыкны еизыӡырҩны, рымчқәа еилаԥсаны ихәмарроуп. Роналдинио ицыхәмаруан Роналдо, Кака реиԥш иҟаз еицырдыруа ашьапылампыласҩцәа. Ауаа ирҭахын Роналдинио акоманда драԥгылар, аха илымшеит. Афинал аԥшьбарактәи ахәмарраҿы Бразилиа Франциа аҟны 0:1 ҳәа иаҵахеит. Ари шьапылампылуп, уанаиааиуа зегь уеигәырӷьоит, уанаҵахалак зегь уқәыӡуеит. Барселонахь даныхынҳә, Роналдинио иҩызцәа дрыздыруамызт, иҽы иԥсахит, еиҳа илахь еиқәны дырбало иалагеит. Игәалаҟазаара ихәмаррагьы ианыԥшуан, насгьы иара аӡыргарақәа рҟны иҽҭихуа далагеит. Уи аамҭазы Барселона ирызҳауан ахәмарыҩцәа рабиԥара ҿыц, Роналдинио аҽыԥсахрақәа иԥсҭазаара иалеигалар акәын. Сара еснагь уамашәа избон Рони игәалаҟазаара, ихәмарра ишаныԥшуаз. Ари аганахь уахәаԥшуазар, иара даара згәы ааигәаны икыду уаҩуп. Џьоук рзы даара ихадароуп ажәа ҟәандақәа анраҳауа, бзиа ишырбо анырдыруа. Абас дыҟан Роналдинио. Хынгәымза 17 рзы 2008 шықәсазы Роналдинио официалла Италиатәи Милан акоманда ахәмарыҩ ҳәа жәлар ирылаҳәан. Иара иалагамҭа уаршанхон, зегьы агәыӷра рыман уи уаанӡатәи иҩаӡарахь дхынҳәып ҳәа. Ашьапылампыл абзиабаҩ, аҟыбаҩ ҷыда злоу, Роналдинио, аҟаза ду, иара иаамҭазы дшьапылампыласҩ дуун, ус дагьаанхоит аҭоурых аҟны. Роналдиньо, гений и лучший бразильский футболист своего поколения. Абарҭ ахҭысқәа роуп уахала. Егьырҭ ажәабжьқәа шәыдызгалало, егьырҭ адырраҭарақәа шәырзыԥшыз. Абзиараз, аҵх алԥха шәымазааит.